Zaj dab neeg no kuj tau muaj lub npe tias Ob nus muag. Ob nus muag ntawd ces nim no tus nus mus yuav poj niam ces tus nus muaj me tub me nyuam lauj, ho tus muam ces tsis mus yuav txiv li, vim no nws tsis tshua zoo nkauj, ces tsis yuav txiv ces yeej nyob ib leeg li ntawd xwb. Ces niag dab laug ho tau tsiv mus nyob dua ib lub zos lawm, ho nws ces nws nyob ntawm qhov qub chaw nyob lub vaj lub tsev, niam txiv lub vaj lub tsev qub xwb. Ces nws tsis muaj ib tug me nyuam li lauj, ces khwv khwv ua noj ua haus, nyob nyob ces twb laus laus lauj, ces tsis muaj tub tsis muaj kiv li. Ces nim no nws tu tu siab tias ua cas nws tsis muaj txoj hmoo, nws yug tau los tsis zoo nkauj, tsis muaj txiv nrog luag, tsis muaj txiv yuav, tsis muaj me tub me nyuam li, tu tu siab li no. Ces ua cas muaj ib hnub niag nws pw ib hmos tag kis sawv los, nws hnov mob mob nws lub pob hauv caug. Ua cas nws lub pob hauv caug cia li liab tag nrho li lauj, tag nrho lub pob hauv caug li mob tshaj mus tsis taus kev li. Ua cas mob tsis paub zoo mas loj zus loj zus loj zus mas twb lub pob hauv caug liab ploog xwb. Ces nws thiaj nkag siab tias ntshe yog ua rwj, cas lub rwj no yuav loj luaj li. Ces loj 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 ces ua lub ncauj rwj lauj, ces txawm paim paug, ces paim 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 paug ces txawm los cov kua ntshav, los kua ntshav tag ces muab paim paim na cia li tawm tug niag qav kaws los lauj. Ua cas kuv lub pob hauv caug no mob rwj, ua cas lub rwj no yuav loj ua luaj li, kuv muab paim paim na cia li tawm tug niag qav kaws los yuav. Xav xav ces kuv tsis muaj tub muaj ki ces kuv lam yug tus qav kaws no lauj, thiaj muaj niag qav kaws yug. Muaj qav kaws yug ces pheej pub mov qav kaws noj. Ces nyob nyob ces qav kaws hlob hlob, qav kaws loj lawm, tsheej tug qav kaws lawm lauj. Ces qav kaws txawm hais rau nws hais tias, hais rau no, qav kaws txawm hais rau qav kaws niam tias, Niam, no koj tu tu kuv hlob loj txaus lawm lauj, ces kuv yuav mus yuav dab laug ib tug ntxhais. Ces qav kaws niam thiaj qav kaws hais tias, Me qav kaws, ua cas koj cav txawj hais lus thiab? Niam, kuv tsis tau txog caij hais kuv thiaj tsis hais xwb. Zaum no txog caij hais lawm ces kuv haj li yuav nrog koj hais nrog koj tham, es hais rau koj ua niam, txog caij txog nywg lawm kuv hnub nyoog twb txaus lawm, kuv yuav mus yuav nim no dab laug ib tug ntxhais. Ces tus niam thiaj tau hais qav kaws tias, Qav kaws, me tub qav kaws, koj yog ib tug me qav kaws xwb. Dab laug lawv tej ntxhais es no zoo nkauj li zoo nkauj, lawv puas yuav kam yuav koj? Qav kaws kuj tau tias, Kam kawg mas niam. Ces tag kis sawv ntxov ntawd qav kaws txawm dhia paj paws lawm lauj, puj pauj puj pauj lawm. Ces qav kaws niam thiaj hais qav kaws tias, Me tub kaws, mus ua zoo saib os mog. Au, niam, txhob txhawj, kuv mus ua zoo, mam ua zoo saib. Ces dhia paj paws paj paws taug kev lawm lauj. Mus mus ib hnub ke, ces txog tom lawv tsaus ntuj zuag. Ces nws thiaj li tau mus rau tom dab laug tsev nyob ntawm taw rooj hu, Dab laug, qhib qhov rooj os. Dab laug kuj tias, Ob tug me ntxhais, maum, Maiv, neb sim mus qhib qhov rooj soj, niag twg tuaj yuav. Ob niag ntxhais thiaj yav ntxiag mus qhib kiag qhov rooj, ntxam ncig lees tsis pom leej twg li. Nkag kiag rov qab los hauv tsev hais tias, Txiv, es twb tsis pom li ne. Ua cas sim sim rov qab hu tawg ntho hais tias, Dab laug, no kuv tuaj xyuas nej os, qhib qhov rooj os. Ob tug me ntxhais sim rov mus saib ib zaug thiab mas. Ob niag ntxhais txawm ya ntxiag mus qab mus qheb kiag qhov rooj. Ces Qav Kaws txawm tias, Dab laug, nej puas caiv os? Eb, cas tsis yog hais saud tuaj, ua cas hais hauv pem teb tuaj? Ob niag ntxhais thiaj saib na ces cuag tug niag qav kaws nrov mus qoom xwb. Ces ob niag ntxhais thiaj tau hais tias, Txiv, ua cas niag qav kaws ntawd txawj hais lus na? Puas tiag mas? Tiag os txiv, koj sim saib mas. Niag txiv ya ntxiag txog ntua ntawm taw txooj rooj, niag txiv tias, Es koj niag qav kaws koj cas txawj hais lus thiab los? Ua dab laug, kuv yog koj tus phauj tub, kuv tuaj xyuas nej, tuaj xauj koj ob tug ntxhais. Ua, koj yog kuv phauj niag tub, los tsev los tsev los tsev. Qav kaws paj paws hla kiag taw rooj hauv nkag kuj kaws kuj kaws los zaum pob ntawm ntug cub. Qav kaws txawm tias, Dab laug, koj ob tug ntxhais zoo nkauj kawg, kuv xav yuav ib tug, koj puas kam? Niag dab laug kuj tau hais tias, Tau kawg li mas me tub kaws, koj nyiam niag twg ces kuj yuav, tsuas nej tej hluav sib pom qab xwb mas. Tiag los dab laug? Tiag las mas. Tsuav koj muaj peev xwm es no hais tau rau ob tug ntxhais nyiam tau koj es no ho ua nkauj ua nraug lawm ho sib nyiam lawm tiag tiag los dab laug yeej muab. Ob, hmo ntawd pw ib hmo tag kis, dab laug xav npaum li cas los xav tsis tawm li. Ces tag kis rau mov rau kuj hu tub kaws noj mov thiab, tub kaws kuj los zaum hais taig mov rau nws, tib taus nplaig lub noj kiag, tib taus nplaig lub noj kiag thiab. Noj tib pliag ces cas kuj tag taig mov thiab. Ces hnub thib ob ntawd pw ib hmo ces dab laug yeej xav ib hmo li yuav ua li cas. Ces dab laug thiaj xav tau hais tias, Ob, zaum no nrhiav tau tswv yim lawm lauj. Ces tag kis sawv ntxov dab laug thiaj tau hais tub kaws hais tias, Me tub, koj tuaj yuav dab laug ob tug ntxhais no, no koj tuaj nrog dab laug nyob peb hnub no, no dab laug hais no rau koj, dab laug cov npua coob coob sam tau ob peb tug cuam txwv npua, cuam txwv npua, yuav muab kaw coj los pub ua las npua tsiab no, koj nrog dab laug mus phua ntoo mas. Tau kawg mas dab laug. Ces hnub ntawd ob tug mus phua ntoo ces phua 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 tau ntoo, phua phua tau tej daim txiag loj tsis loj, luaj nkaus ob xib nrhab twb tsis tag. Ces phua phua ces muab tws tws tau tas ces ib tsam yuav los tsev ces dab laug kuj tau hais Kaws tias, Tub Kaws, no hnub no kuv phua ib hnub tau ntoo lawm, koj twb tuaj ua kuv luag ces yuav mus tsev ces nim no yuav ib leeg kwv ib daig os. Es koj ua nrab qaum nreg qab nreeg tos na, ua nrab qaum ruaj nreeg tos, kuv muab txiag rau koj ev. Ces Tub Kaws yeej los cug kiag nrab qaum rau ntag. Ces nim no dab laug thiaj tias, Me Tub Kaws, sib sib zog ntsub es kom koj lub nrab qaum siab zog thiab mas. Ces Tub Kaws yeej plaub teg plaub taw sib zog nriaj av tshab ces ntsib zog ntsub ua nkhas tas huv. Ces dab laug tias, Ua, cug zoo zoo os, dab laug tso rau koj ntag. Dab laug muab kiag daim niag txiag tso kiag kom ncaj tso ntse ntse ces dab laug tso plhuav ces vwm plhoj, Tub Kaws nws ev. Dab laug tias, Nws tias yuav tuaj yuav kuv ntxhais, tuag tsis tuag nws plab quav mas txawm qas txuas ho plab mas nrov qas phooj ntshe tawg tas plab hnyuv dhia tas li lawm. Dab laug los kwv kiag dab laug no daim niag ntoo, dab laug los txog tom tsev, dab laug tias, Haj yog yog tus me ntxhais koj niam, nim no niag Tub Kaws qhuas tias Tub Kaws yuav tuaj yuav neb no uas nws mas tuag tsis tuag, hnub no kuv coj mus phua ntoo ib hnub, nws niag Kaws xwb pab tsis tau kuv dab tsi li. Kuv phua cov ntoo uas coj los pua es ua nkauj npua ntawd rau cov las npua tsiab no, yuav pub las npua tsiab no. Phua tau ob peb daim loj kawg, kuv kom nws ua plaub teg plaub taw nrha es ntsub kom ua ib cug nrab qaum to no mas nws ua plaub teg plaub taw nrha ho cug nrab qaum to. Kuv tso kom ntseg ntseg, kuv tso vau los mas Npawg Xwm nrov plob no mas Npawg Xwm hnov raug tim tej ua nws thib thib rhuaj rhuaj mas ntshe plab hnyuv dhia tas li lawm. Ntshe plab hnyuv mas ntshe dhia tas mus khom saum tej ntsis nroj li lawm. Niag me me hab ces plab hnyuv me me thiab ces tsis pom li, xyov mus khuam nroj rooj teb twg li lawm. Tuag li lawm no na. Dab laug kuv hais kiag li no tag nrho xwb no ua cas Tub Kaw sim siv, Dab laug, kuv twb kwv tau ntoo los muab cia twg os? Ua cas tsis tuag thiab yog los txog ntawd thiab. Ces nrog dab laug phua cov ntoo uas nim no coj los ua nkauj npua ntawd ces phua tau tag ces muab coj los thom nkauj npua tag, lawv npua rau hauv. Ces dab laug kuj tau xav tias, zaum no mas no muab nws yaum coj mus no dawj mus rub ris dawj qav seb. Dab laug thiaj tau yaum kom Tub Kaw nrog dab laug mus dawj mus rub ris thiab dawj qav. Ces ob tug mus dawj mus rub ris mus hab dawj qav ces dawj mus rub ris nce toj ces dab laug yeej dawj ces yeej muab rub ris ho niag Tub Kaw ces dhia paj paws lawv dab laug qab nkaus xwb. Ces nyom nyom mus ces muaj ib lub pob zeb, nws ntug kwj ha mus ntxhab ntxhab. Ces lub pob zeb ntawd ho ntsaws ntawm tsag av ntawd me ntsis tod lawm, tab sis muaj ib lub niag qhov, muaj niag qhov rub ris ua tod lawm. Ces dab laug kuj tau hais Tub Kaw tias kom Tub Kaw nyob sab hauv, sab hauv mas muaj ib daim lag zeb thiab, kom Tub Kaw nyob sab hauv tso, nws nyob sab saud tso, nws muab khawb me ntsis av rau nws nyom, kom Tub Kaw nyob hauv ua kom ruaj ruaj thiab ces kom Tub Kaw thawb thiab tso kom nws dov mus tsa ob tug ntes mus rub ris hauv. Ces Tub Kaw kuj mus nyob ntawm daim lag zeb, muab tes muab ob txoj ko taw tuaj hauv muab xav tes txheem lub pob zeb. Ces dab laug muab av khawb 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 tau ces dab laug txiav niag pas los ces dab laug nyom kiag ces pob zeb vau kiag los tais Tub Kaw mas vub xwm nrov thoob no pleb no ces ob caug. Dab laug tias, Haj, zaum no mas nws mas taub hau mas ntshe paj hlwb txawv qa txua tawv teem tawv hab mas ntshe yus ua hmoov nplej hmoov nplaum tas li lawm. Ces dab laug txawm muab cov mus rub ris ntawd nqa los, dab laug los txog tom tsev dab laug kuj tau hais tias, Ab yawg, koj niam lawm, zaum ib mas yog av ces ntshe tso ntoo vau los mus no ib tais ces ntshe mas muaj av pab cuam lawm, av zoo ces ntshe nws laug av lawm nws thiaj tsis tuag. Zaum no mas tuag xwb xwb, pob zeb teem pob zeb thiab mas pwv xwm nrov qa thooj ho nrov qa plej li mas, ho yus ntshe paj hlwb txawv qa txua qab pob zeb lawm, ntshe no ib ua hmoov nplej ua hmoov nplej ua mov nplej mov nplaum tag, cuag li cov ncuav tuav pom. Dab laug qhuav hais kiag li no xwb ua cas sim siv tias, paj paws paj paws los sim tias, Dab laug, koj los lawm es kuv ntes tau tug mus rub ris thiab muab cia twg os? Dab laug kuj tau tias, Muab tso rau ntawm tais ntxuav diav ntawm koj, pliag peb mam muab tseev. Yeej ua cas kuj tsis tuag thiab lauj. Ces dab laug txawm xav tias, hmo ntawd pw ces dab laug txawm xav ib hmo tias yuav ua li cas thiaj tuag. Ces dab laug thiaj li xav xav tau, dab laug tias zaum no mas hmo no mas pw mas ib chim mas kuv yuav rho npluav riam xa kom nws tuag kiag ntag lawm. Dab laug npaj tau rab riam rau pem hauv ncoo, pua chaw ntawm ntug cub rau nim no Tub Kaw pw. Ua cas dab laug sawv los no hluav taws cig luj liav ntsia ntawm ntug cub ua cas tsis pom pw li. Ces dab laug txawm muab lub niag teeb nplib txhuam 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 mus rau tom no ob niag ntxhais txaj, o, ua cas tus ntxhais hlob nws pw nws ib sab kaum txaj, ua cas tus ntxhais no tus ntxhais ntxawm, tus ntxhais yau tus maiv ntawd ua cas ho khawm rawv tug niag hluas zoo neej mas zoo zoo nraug dawb qav paug li, ntxim hlub ntxim nyiam kawg, ua tej laus niaj hnub hais tsis qhuav tshaj plaws li. Ces dab laug thiaj li mas nkag twb ywm los saib ntawm ntug cub, ua cas tsis pom kaw, saib saib na nws tshuav niag plhaub xwb, niag kaw taws lawm es tshuav niag plhaub xwb es no pua pua daim niag pam xwb es, pluav rau daim niag pam xwb es thiaj ntsia tsis pom. Ces dab laug txawm ua twb ywm los no es hauv txaj lus. Ces nim no hmo ntawd dab laug yeej los xav li cas tsis tawm li tias yuav ua li cas yuav, tsam no ho yog tib neeg thiab, yog li no es yuav ua cas. Dab laug pw tau ob peb hmo xav, ces dab laug thiaj xav tau. Ces muaj ib hmo niag no dab laug kuj npaj tau tswv yim lawm, dab laug yeej rauv taws ces tsij qhov cub cig luj liav cig luj liav cig luj liav li. Ces dab laug yeej pw tsis tsaug zog li, ces dab laug yeej tos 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 thaum uas tag hmo dua es, tag hmo dua es tim nees tim xoov ntawd ces sawv daws tsaug tsaug zog ces dab laug thiaj sawv twb ywm los ces dab laug thiaj tau muab tub kaw cev ris tsho ntawd laim kiag qhov cub ces tawg plij ploj plij ploj plij ploj tag lawm. Ces ib chim ces nim no qaib qua lawm es kaj ntug txoog ntawd ces yauj lawv sawv ua txhais tshais ces no tub kaw txawm muab pam kauv ces tub kaw tsis kav sawv li lauj. No tus ntxawm, tus maum ces sawv ua ntej lawm ces tus ntxawm ho mam li saib tub kaw pw ntawd ces tus ntxawm ho mam sawv lawv qab los. Sawv lawv qab los ces nim no ua tshais noj ces no dab laug sawv los dab laug tias, Au, ua cas es tag kis no tsis pom tub kaw? Niag ntxawm kuj tau tias, Ib, tub kaw nyob tom txaj, hais li no thiab. Ces nim no niag niam nim hais tias, Yog ib tug niag kaw xwb nim noog cuag yog tib neeg, yuav yuav koj tus ntxhais no xyov tseem ua cas rau. Hais li no ces ua tau mov siav ces zaub mov siav ces niag dab laug thiaj tias, Me maiv, koj mus tsa tub kaw sawv noj mov. Ces niag me maiv ntawd thiaj li tau mus tsa tub kaw tias, Tub kaw, tub kaw, sawv. Tub kaw txawm tias, Maiv, es koj tsis pom kuv li ua ib, xyov yog nas kwv los xyov yog ua cas lawm los xyov muaj neeg muab pov hlawv los xyov yog dab tsi li lawm, mas tsis pom kuv cev ris tsho kaw ne. Koj tsis sawv, sawv peb noj mov. Ces thiaj li mam sawv tom txaj los. Niag niam thiaj mam pom dheev. Ces ua cas tug hluas zoo nraug ua luaj li, zoo neej tshaj plaws li, caj ntswm mas siab qas ntshua ho muaj peev xwm dawb paug xwb ho, plaub hau mas ntsuab li xiab, peev xwm ntsuab xiab ho ntsis plaub hau qaij leg xwb. Niag niam thiaj tias, Es me ntxhais, tus koj tus twg? Niag Maiv thiaj tias, Niam, twb yog Tub Kaw. Ces tsam no ces niag maum thiaj mam paub hais tias, Ub, Tub Kaw tsis yog qav kaw, Tub Kaw yog tib neeg thiab, cas nws tsis paub es nws ho tsis tiam lauj, cas ces niag Maiv tiam tiam es tsam no ho nyiam Maiv lawm lauj, mas nws chim siab tag nrho li. Ces tau ob hmo peb hmo ces nws thiaj tau hais niam dab laug tias, Dab laug, hais niam dab laug neb, kuv coj Maiv mus lawm os. Niam dab laug tias, Me Tub Kaw, koj coj mus ces hnub puav ntu puav koj ho coj tuaj xyuas peb os. Ces Tub Kaw thiaj tau coj Maiv los ua poj niam. Ces ob tug los ces Tub Kaw ua ntej, niag Maiv lawv qab. Ces los los txog tom tsev, ces Tub Kaw nkag plho hauv tsev, nkag plho hauv tsev ces Maiv lawv kiag qab los. Ces nim no Tub Kaw niam hais tias, Me tub, neb tuaj los? Me ntxhais, neb tuaj los? Ces Tub Kaws txawm hais Tub Kaws niam tias, Niam, kuv yog koj Tub Kaws hos. Ab tsi hos, kuv tus Tub Kaws nws yog qav kawm a. Niam, kuv mus yos dab laug ntxhais, kuv mus nrog dab laug ntxhais pw pw, kuv muab kuv cev niag qav kawm hle ntug cub, kuv sawv los tsis pom lawm es xyov yog muaj nas kwv los xyov yog ua cas lawm es kuv thiaj tsis tau chaw nraim cev, kuv thiaj li los zoo li no mas niam. Niag niam nim quaj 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 quaj, tsis yog chim siab quaj, yog zoo siab quaj. Ces thiaj tau yuav dab laug tus Maiv ntawd los ua poj niam nrog tub qav kawm ua lub neej. Ces thiaj li tus niam, tus phauj uas niam pog laus ntawd thiaj tau tub qav kawm los tu nws rau yav laus uas thaum uas nws laus ua tsis tau noj nws muaj mob muaj nkeeg ntawd. Ces thiaj tag tus niam pog laus ntawd tiam, ces thiaj tshuav nim no tub qav kawm thiab Maiv ob niag thiaj ua ob tug lub neej tu me tub me nyuam rov tom qab es muaj tub muaj ki muaj nyab muaj xeeb leej xeeb ntxwv ntawd. Ces zaj dab neeg kuj tau tas li no lawm.